Assalawma áleykum, húrmetli kanalımız aǵzaları hám de YouTube kórermenleri. Búgin 17-iyun sánesi, 2026-jıl, Qaraqalpaqstan Respublikası Qaraózek tawıq bazarınıń bahaların bir qatar aylanıp ótemiz. Kanalımızdan uzaqlaspań, kanalımızǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza bolıwdı umıtpań. Ázizler, satılatuǵın jay, mashın, magazin, basqa da imaratlarıńız bolsa, YouTube, Instagram arqalı reklama islep beremiz. Reklama ushın telefon nomer 88lik kodı menen 625 19 91 nomerine qońıraw etip, baylanısıp, reklamalarıńızdı isletseńizler boladı. Hám de basqa da biznes tarawları bolsa, YouTube, Instagram arqalı birge islesiwge shaqırıp qalamız. Al, olay bolsa, búgingi videonı bir shetten tamashalaymız. Kópten kútken kún keldi! Qaraqalpaqstanda birinshilerden bolıp Lider Potolok óz qarıydarları ushın Spark avtomobilin sawǵaǵa qoydı. Spark avtomobilinen bólek usı jerde sawǵalardıń iyesi bolıwıńız múmkin. Qanshelli kóp potolokqa zakaz etseńiz, sonshelli utıw imkaniyatıńız kóp degeni. Bul sawǵalardıń áwmetli iyelerin birgelikte anıqlaymız. Hámmege áwmet! Qızǵın sawda bolıp atırıptı. Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereket. Sorap atırsızlar ma? Al, neshe som sorap atırsız? 19 mıń som. Bir aylıq bar ǵoy olar, ya? Bir aylıq túyeler 19 mıń somnan soralıp atır. 18 mıń somnan satılıp atır. Ol, assalawma áleykum. Qalay, ol? Sálem yollamaysıń ba? Al. Arasında. Astında ma? Bular qansha? 20 mıń. Bular 20 mıń somnan ba? Nomer qaldıramız ba? 99. 99 kodı menen. 275. 275. 98 20. 98 20 nomerine qońıraw etip, baylanısıp, usınday shójelerdi baylanısıp kórip ala berseńizler boladı. Mánzil qayer? Shımbay. Mánzil bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalası. Shójeli tawıq bar ma? Assalawma áleykum. 10 dana shójesi bar, 350 mıń som aytıldı. Bazar neshege soraldı mınaw? Ana bala 270ke sorap tur. 270ke? Mına shóje, shóje, shóje. Shóje qash, shóje qash, shóje qash. Qızǵanıp atırıptı. 270 mıń som sorap atır. Taǵı birew bar. Hoppa, hoppa. Anası qızǵanıp atırıptı. Uslappay ma deydi ǵoy bir qolǵa. Dep kóterip qoyıw kerek eken da. Assalawma áleykum. Aldında shójelerge ne ayttıq? Satılıp atqan bahası 20 mıń somnan. Al, túye tawıqlar ne? Túye tawıqlarǵa 600, 700 aytıp atırmız, kelisip beremiz. 600 mıń som, 700 mıń som aytılıp atırıptı. Aytılıw, bul kelisip beriledi. Aq tawıqlardıń bahası 25 mıń som. Aq tawıqlar berjaǵı qol tabaǵı qılıp turǵan qıylı. 50 mıń somnan beremiz. Mınaw 50 mıń som ba? Berjaǵında. Mınaw 50 mıń somnan deydi. Al, qara jaqlarda qansha boldı? Assalawma áleykum. Qara jaqlarda 500 aytamız, kelisip beremiz. 500 mıń som ayttıńız. Salmaǵına keleyik, salmaǵı neshe kilo? Salmaǵı 4,5 kilo. Salmaǵı 4,5 kilo. 500 mıń som aytılıp atırıptı, kelisip beriledi. 90lıq kodı menen 723 38 30 nomerine qońıraw etip baylanısıp, usınday tawıqtıń túr-túrinen tabıladı. Qáleseńiz, aq tawıq, túye tawıq, shaytan tawıq hám de usınday shójeler kerek bolsa, aytılǵan nomerge baylanısıp kórip ala berseńizler boladı. Mánzil Nókis qalasına. Al, bazarın bersin. Al, bul tárepke ótemiz endi. Bul tárepten bazardı bir qatar aylanıp shıǵamız. Al, assalawma áleykum. Mına shójeler qansha boldı endi? 20 som. 25 mıń som. 20 mıń som ba? 20 mıń som aytılıp atır. Bazar neshege sorap atır, aja? 17den soraydı. 17 mıń soraldı ma? Nomer qaldırayıq pa jańa shójelerge? Nomer qaldıramız ba shójelerge? Shójelerge nomer aytayıq pa, apa? 93. 93lik kodı menen. 757. 757. 1567. 1567 nomerine qońıraw etip baylanısıp, usınday shójege qızıqqanlar bolsa, baylanısıp kórip ala berseńizler boladı. Al, sawdasın bersin, apa, mánzil qayer? Shımbay qalası. Mánzil bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalası, Anna awılda. Aytıp atırsań, 18. Kóz tiymesin, mına shaqqan shójelerge ne ayttıq? Assalawma áleykum. Yaq, siz túsirip atqan joq, ashqa. Al, ne ayttıq? 22. Ha, berilip atqan jeri 22 mıń som ba? Ha, satılıp atqan jeri 22 mıń somnan boladı. Sawdasın bersin, apa. Bazardı kórip óttik. Assalawma áleykum, aǵalar. Al, sawdaǵa bereket. Al, qanshadan satılıp atır, satılıp atqan jeri? 22. 22 mıń somnan satılıp atırıptı, ya? 1,5-2 aylıq bolıp qalǵan shójeler. Al, nomer qaldıramız ba, jańa? Nomer qaldırayıq pa? Nomer shárt emes pe? Túyetawıqlardıń iyeleri joq eken de, ya? Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereket, apa. Al, ne ayttıq shaytan tawıqlarǵa? 120 mıń somnan aytıldı, aytılıwı. Ha, 120 mıńnan satıp atırsız ba? Ha, satılıp atqan jeri 120 mıń som deydi. Salmaǵına kelsek, salmaǵı 1,5-2 kilo shamasında salmaǵı bar eken. Endi meniń qolım tárezi emes, biraq shamalap aytıp atırǵanım. Al, mına shójelerge ne ayttıq? 18 mıń somnan ba? 18 mıń somnan. Al, mına túyetawıqlarıńız siziki ma? Túyetawıqlar 7 kilolıq 750 aytıp atırmız. Ha, 7 kilolıq túyetawıqqa 750 mıń som ayttıńız. Bazar ne somnan sorap atır bular? Soraǵan joq, jańa aytıp. Soralmadı ma? Al, nomer qaldıramız ba? 93. 93lik kodı menen. 346. 346. 0689 nomerine qońıraw etip, baylanısıp, qáleseńiz usınday shóje, shaytan tawıq, mákeni hám de qorazı. Bul tárepte soyıslıqqa hám baǵıwǵa túyetawıq kerek bolsa, aytılǵan nomerge baylanısıp kórip ala berseńizler boladı. Mánzil bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalası. Soyıp beriw, tazalap beriw xızmetleri de bar. Al, endi mına túyetawıqtıń góshin, taza góshin alatuǵın bolsa, neshe somnan beresiz? E? Soyıp tazalap 130 mıń somnan berip atırsız ba? Soyıp tazalap 130 mıń somnan ólshep berip atırmız deydi. Al, bular sawdasın bersin. Kimge usınday soyıslıq tawıqlar kerek bolsa, aytılǵan nomerge baylanısıp kórip ala berseńizler boladı. Tawıq sorpa ishseńiz, báribir basqasha. Shaytan tawıqtıń góshin alatın bolsańızlar, 100 mıń somnan ala berseńizler boladı. Assalawma áleykum. Mına ne ayttıq mınalarǵa? Mına 22den. Ha, 22 mıń somnan. Satılıp atır deydi. Al, mına túyetawıqtıń mákenine ne ayttıq? Assalawma áleykum. Al, sawdaǵa bereket. Ne ayttıńız, apa? Aha, 350 mıń som ayttıńız. Bazar neshege sorap atırıptı? 300 mıń ótip soraldı. Bunıń salmaǵın ólshep kórdińiz be, ashpa? Neshege bar? 3 kilodan zıyatlaw, ya? Boladı. Sawdasın bersin, al. Ózimiz qoldan shıqqan tawıq deydi. Assalawma áleykum, aǵalar. Al, sawdalarıńızǵa bereket. Al, satıldı ma? Qaysısı satıldı? 200den alındı. Ha, 200 mıń somnan alındı ma? Awa, endi satamız. Ústine azıraq qosılsa boladı. Juǵımın bersin, aǵa, 200 mıń somnan alındı deydi. Bunıń salmaǵın ólshep kórdińiz be jańa? Salmaǵı endi 3 kilolıq bar. 3 kilolıqlar ma? 200 mıń somnan alındı. Al, mına shójeler 100den boldı. Boladı, bereketin bersin. 100den boldı mine. Al, qashırma ma? 100 mıń somnan alındı. Bes shóje minekey. Ha, bes dana shóje, 500 mıń som pul boldı. 500 mıń boldı, awa. Ha, bul endi bir aylıq bar ǵoy, ya? 2 ay, 2 ayǵa shamalasqan. Ha, 2 ay. Bir aydan ótip ketti, awa. Bir aydan ótti, 2 ayǵa shamalasqan. Awa. 100 mıń somnan alındı deydi. Boladı. Juǵımın bersin, aǵalar. Raxmet. Ya, baha, siz túsirip atqan joq. Al, ne ayttı, aǵa? 350 ayttım. 350 mıń som ayttıńız, bazar neshege bahaladı? 300. 300 mıń som soradıńız. Salmaǵın ólshep kórdiń be, aǵa? Ólshenbedi, ya? Assalawma áleykum. Mına shaytan tawıqqa ne ayttıq? 150. Aha, 150 mıń som ayttıńız. Salmaǵına kelse, salmaǵı 2 kilo shamasında salmaǵı bar. Al bazar neshe soraldı? 100 mıń somǵa soraldı, berilmedi. Boladı, bazardıń bersin, aǵa. Assalawma áleykum. Aldında túyetawıqtıń shójesi anası menen birgelikte neshe somǵa soralıp atır? 650 mıńǵa soralıp atır. 650 mıń. Segiz balası. Segiz shójesi bar, 650 mıń somǵa soralıp atırıptı. Neshe som berejaqsań endi? 60 qıldım. Bitta qos, bitta qos. Ya, ya, ya. Dán máyegi bar, mınaǵan jeytuǵın. Taksi pul qaytti? Azıq-awqatı bar ǵoy, onıń bara sala, bara sala temir emes ǵoy, taslap qoyadı. 650 mıń somǵa. 660. 660 mıń somǵa satıldı ma? Awa. Boladı, alǵanıńızǵa da, satqanıńızǵa da bereketin bersin. Ámiyin. Mine, aqshalar sanap atırıptı, 660 mıń somǵa. Segiz dana shójesi bar, ya? Qullarım dep pe? Segiz dana shójesi bar ma? Segiz, segiz. Segiz dana shójesi bar, mine. 20 kúnlik. 20 kúnlik shójesi 660 mıń somǵa boladı. Alǵanına da, satqanına da bereketin bersin. Mine, aqshasın jaqsı kúnlerińizge jumsay beriń, aǵa. Al mına endi, mına shójeli tawıq neshe pul soralıp atır? Bul neshege soraldı, aysha? Al, отдельно otırıp sanań, aǵa. Jańa keldik ǵoy. Ya, házir keldińiz be? Ne ayttıń sen buǵan? 800 aytıp atırmız, altı shójesi bar. Altı dana shójesi bar, 800 mıń som ayttıńız, ya? Ha, boladı, 15 kúnlik shóje ma? Boladı. Gúzge shekem saqlasań, Alla buyırsa, gúzde sozılıp qala beredi deyseń, ya? Awa, awa. Jańa jıl aldı tawıq sorpa ishemiz, júweri gúrtik penen. Bir adam ba ne? Ekewimiz bir adam bolamız ǵoy, endi bir jerde turmız. Al, boladı, sawdalarıńızǵa bereket. Alaman deseń, kelisip bereyin, 95 ten-aq alaman. Qoysa, 95. Neshew? 10 dana. Mınaw ne? Ol bes dana ol. Asıp ketip. Túyetawıqtıń shójeleri. 120 dan alaman. Mına, mına, mına? Mına basqa ma mına? Segiz dana shójesi. Jańa. Satıp alıp tursań ǵoy, ya? Aldı. Endi joq, endi mashinanı túsirmeymiz be endi? Assalawma áleykum. Al, sawdalarıńızǵa bereket. Al, neshe somnan soralıp atır? Ne aytıp atırsız? 90-nan, 90-nan. 90 mıńnan soralıp atır pa? Ishinde qıtaylar da bar, ana. Bir shette 90 mıńnan soralıp atır. 95-ten qıl dep atqan. 10 dana. Mına bir ázzi. Saylap alsaq bola ma? Saylap alsa 100-den de ala ǵoy. Saylap alsa 100 mıń somnan, bir shetten alsa 95 mıń somnan. Bári. Al, úyde de bar ma, usınday? Úyde azǵantay bar ǵoy. Bar bolsa nomer qaldırıp keteyik úyde. Ya, ya, nomer beremiz. Nomer shárt emes pe? Solay ma? Bular sawdasın bersin. Awa, awa. Sálem jollay ma? Awa, sálem jolla. Qáne? Sálem jolla. Astana, Qazaqstanǵa sálem de. Sálem, Qazaqstan. Boladı. Ata-anańıń aldında aman júr, inim. Mınańdı 100-den bereseń ba? Al, mınaǵı neshe somnan satılıp atır? 18. 18 mıń somnan satılıp atır. Al, húrmetli ıqlasbentler, usınıń menen búgingi videonı juwmaqlaymız. Al, búgin tawıq bazarı arzan ba, qımbat pa, kim biledi? Bilgenler bolsa pikirlerińizdi kommentariy jazıp qaldırasızlar degen úmittemiz. Qaysı qaladan yaki de qaysı rayonnan kórip atqanıńızdı pikirlerińizdi jazıp ketesizler degen úmittemiz. Sebebi qaysı rayonda bizlerdiń ıqlasbentlerimiz kóp ekenin bilip otırayıq. Al, usınıń menen búgingi videonı juwmaqlaymız. Amanlıqta kóriskenshe dep qalamız.